Ko ingerang ro amatengngero. Engka kuraga melo toba, we, mateang maka kasi baja, Puang. Tita mega rekko engka tau malasa. Ka itu ko malasa te marommo ingerang amateangnge. Tapi raji mabbilang-bilang. Jadi ko to malasa tappa ingerang amateangnge pammase tu. Kui tania tu na gaji i. Baji iya na kapang. Tuli makkoro. Engka tau-tau malasa tania mate ningerang, bali bola na tosi. Tania to gaji pakkua kae. Jadi itu pammase itu ko to malasa ingerang amateang itu dipada tu dibole-bole curigai. Napaccenni, ayya, anu kapang. Lalo memang i wenni. Engka memang i lo bole, napampa memang i wenni. Innallaha sami'un alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Sidang jamaah maghrib yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala tenrigangka. Nasaba alena, nasaba pammasena. Engka maneng mukisi pada nappitotoreng siruntu-runtu, maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. Telleng akkatta sangadinna papole seddi kewajiban, yakni salat maghrib. Dan alhamdulillah bisa ditunaikan secara berjamaah. Magi-magi Puang Allah Ta'ala simata napattugengkengngi teppe'ta ri atitta, naipake salama lino akhirat, insyaallah. Salawat beserta salam ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai akhirul anbiya, paccappureng pole ri nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbikki ki hadire. Tidak terasa waktu kita ini sudah memasuki bulan Muharram, bahkan hampir pertengahan bulan Muharram. Sisenna siji selletta yako Muharrangngi, degaga ningerra bana susura. Gangkanna degaga mingerrangngi yasengnge mattahung baru. Nah, sehingga sini tomatoa malebbikki ki hadire, dengan adanya pergantian waktu, de'tona iya manenna tauwe biasa pada nawa-nawai alena narekko tassellesi pergantian tahun. Engka toro tau turi malai sara alena. Maga muji kasi iya ipakkasiwiakku. De napaja napikkiriki akhiratna. Sementara sesanna tau engka tau sibuk murusu ipakkalinonna. De'sa namarigaga yurusu sibuk dengan dunia, tapi tingerangngi akhirat. Bahkan yako alena Puang Allah Ta'ala justru napunriolai, "Wabtaghi fima atakallah daral akhirah." Justru Puang Allah Ta'ala nilorokki passadia ro bokkotta untuk akhiratta, napunriolo Puang Allah Ta'ala akhirat. Naiyakia, "Wala tansa nasibaka minad dunya," aja lalo mallupai lino. Iyako alena Abdurrahman bin Auf, salah seorang sahabatnya Rasulullah. Ya, tidak apa-apa mengejar dunia, bahkan sampai beliau mengatakan, "Silakan menguasai dunia, tapi untuk kepentingan akhirat." Iyako engka tau pakkalinonna massimata nurusu, padahal rezeki mappikkiri, kira-kira siatto tulle manyameng-nyamengi lino. To sukkuru koi rapi 70 taunna umurutta. Itu sudah luar biasa, Pak. Makkukkuewe samanna, ya, makkukkue to mana nulle parapi tauwe makkeda samanna iremo mani te apa, nappengke aseng remo. Wattuanna ipesse mani. Padahal biasa maro makko matoro matiangnge. Tapi de' nisseng te pau iremo, pa de'ga remo biasa. Ha. Bettuanna samanna ipesse mani ro ge, namate si tau. Tentu sini tomatoa malebbi kengke hadire. Iya ko pa ipake moi mate makkita macenne ni ja tauwe mate, bali bolata mate, sijitta mate, tania siko kampotta. Irissa si makkeda mattelpon tauwe, mate yanu, mate yanu. De si natelpon tauwe, irita si ko televisi. Hampir setiap hari kita ini melihat orang mati. Persoalannya kemudian sini teman-teman kita deh. Iyanatu perlunna simata inawa-nawai aleta untuk akhiratta. Engka yaseng Umar bin Abdul Aziz. Iyaro Umar bin Abdul Aziz, iya ko moto ri tengnga bennie, aga bawang napertanyakan ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, iya ko mate ka kasi baja sangadi kinrumukka tataro." Itu yang selalu dia pikirkan itu Umar bin Abdul Aziz. Ko mate ka baja sangadi po kinrumukka tataro kasi. Okko mogaro suruga tania toga konro manrasa-rasa. Saba tabe sisala tu to engkai pikkiriki akhirat sibawa de. Iya ko turing kamero nawa-nawata akhiratna Puang Allah Ta'ala, insya Allah ada perubahan, ada motivasi. Saya yakin. Amateang bala lagi yingerang, itu suatu hidayah yang luar biasa, Pak. Amateang. Makanya Rasulullah sini teman begini, orang itu ingerang ya, uzkuril maut, ingerang ya amateang. Ingerang ya amateang. Iya. Dengan berbagai macam cara orang mengingat kematian. Ya. Ada ulama namanya Imam Daqqaq rahimahullah. Imam Daqqaq ini mengatakan, siapa yang selalu mengingat kematian diberikan tiga kemuliaan oleh Allah. Kemuliaan apa itu? Mereka berusaha untuk selalu bertaubat. Ku ingerang orang mati. Iya. Engka kuraga melo toba, we, matiang maka kasi baja, Puang. Tita mega rekko engka tau malasa. Ka itu ko malasa te marommo ingerang amatiangnge. Tapi raji mabbilang-bilang. Ke bilang-bilang ku nai. Ya, malasa. Jadi ko to malasa tappa ingerang mai matiangnge pammase tu. Ke tania tu na gaji i. Baja iya nakapang. Tuli makkoro. Engka tau-tau malasa tania mate ningerang, bali bola na tosi. Tania to gaji pakkua kai. Jadi itu pammase itu ko to malasa ingerang matiang itu dipada tuli bole-bole curigai. Napacenni, ayya, nu kapang. Lalo memang i wenni. Engka memang i lo bole, napampa memang i wenni. Ai, itu rina. Lettu ye. Tapi ketika ahli yang sakit terus diberikan petunjuk untuk mengingat kematian, pada akhirnya ada perubahan dalam hidupnya. Meni massempajang, melo ni massidekka. Itu. Mega deceng tappa mena pegau. Nah, tapi mega to sini teman-teman bingkai jari. Ningerang mua mate ko malasai. Tapi sakainna madising, takkalupa si. Gitu. Jadi pada itu loh sebenarnya ko engka malasa ningerangi Puang Allah Ta'ala. Makanya para wali dulu, iya wali riolo, masarai yakko de namalasa, de nengka namalasa ri lalenna tassiulengnge. Wali masarai narekko de nengka namalasa tassiulengnge. Sampai utanai gurutta ro wettu ero wettu massikola ko pesantren makkeda, "Pekkoro gurutta ero walli-walli ero nasengngi masarai narekko de nengka namalasa tassiulengnge?" Aga jawabanna gurutta, makkeda gurutta, "Iyatu walli embo, ko moki pahangi, iya ko de namalasa ri lalenna tassiulengnge, nasengngi alena yallupai ko Puangnge." Yapo idi masaraki ko uleng-ulekki malasa. Tapi justru wali itu nasappada nakali, ditoga je nallupai ka Puang Allah Ta'ala iya. Itu. Itu si narekko uleng-ulengi malasa, engka to tu masarami. Gangkanna katoro makkedai, massempajang matoa, malasa matoa, pajai. Paja. Dan di sini mau bilang hadir, orang mudah kena pengaruh sampai berubah akidah. Pak, marummu tu tau iya ko mali nalai soro, maderri, namo serri rakku nunru itu maddengi. Bettuanna iyaro biasa te ko masessani keadaanna, nengka toro purangi makkeda, loji mo kutana-kutana. Ini kadang. Ai, nde mulokkoro. Laba koi. Nala koi. Ini kadang berubah orang. Nah, inilah pentingnya sini teman-teman kita ada pengajian. Servis ero, alutta, teppetta. Ya, pengaruh dunia ini luar biasa sini teman-teman kita. Olehnya itu kembali kepada persoalan agaro narampi alena Imam Ad-Daqqaq rahimahullah, bahwa ternyata orang yang mengingat kematian itu ada usaha untuk bertobat kepada Allah. Yasengnge toba lisu. Ya, kembali. Bahkan Allah itu juga taubat. Allah pun juga taubat. Taubat dalam artian kembali. Ketika iyaro siddi ata lisu lao ri Puang Allah Ta'ala pakanjaki anunna, maka Allah pun kembali memberikan petunjuk pada hambanya. Nah, iya ko meloki lisu mannawa-nawa dalam satu hari itu, Bapak Ibu, hadirin, risengnge dosa. Dalam satu hari. Idi pabbalu e, tabe to. Pabbalu. Marommo to tu. Pabbalu. Iya. Iya ko atassalatta lao ri Puang Allah Ta'ala, fa insyaallah. Iya ko toba tongeng-tongeng muki, natajengi Puang Allah Ta'ala. De'gaga dosa de' naddampengi Puang Allah Ta'ala. Selama yang bersangkutan betul-betul mau tobat, dosa sebesar apapun. Bahkan saya sering sampaikan, musyrik sekalipun. Iyami na de' naddampengi musyrik e, iyakko de' natobakengngi, de' napajaiwi, de' nasesserengngi ale, de' nasellei gau masalah. Anu, gau madeceng. Itu yang tidak diterima. Tapi selama yang bersangkutan betul-betul taubatan nasuha, dalam artian napajaini, nasessa alena gangkanna napajai. Wih, tassala tongka je pale. Magi nangka to minre kuru cupuna bulu mangillau. Ih, magi nangka to lo kuru kibburu mangillau. Magi nangka to lo kuru pungaji mangillau. Nasessa alena. Bahkan dia ganti perbuatan yang baik, artinya naselle perbuatan. Ya kongka tau lokkoro justru alena paringerrangi. Pura mato jami tu sappo, tapi sale menurut agamata. Iya. Ya, apa ko makkeda sini teman-teman kita di lo masyarakat kuburu dengan catatan dua tujuan kita mengingat mati dan terus yang berdoakan. Tidak ada masalah. Ya. Jadi tabe, ya, ya kongka to biasa makeddo-keddo ati, makanya bawa tu lo mau masyarakat kubur itu. Ziarah kubur. Dan itu sunnah. Saya ingatkan ini, ziarah kubur itu sunnah. Bahkan maderri bene Nabitta nasappa ilakkaina, ila Nabitta ro, lokenga ri siro si Nabitta iyawe. Ternyata natelusuri Rasulullah kadang datang ziarah kubur di malam Jumat. Iya. Makanya Nabitta, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi al-an fazuruha." Pura kutu wacca lo masyarakat kubur, makukai launo. Jadi tabe itu hadis, Bapak Ibu yang hadir, ada perintah memang ziarah kubur. Ya. Iya kongka tollo masyarakat kubur na ko miki buru millau salai, tapi jangan dikatakan bahwa ziarah kubur tidak boleh. Yang salah itu yang tidak memenuhi aturan atau syaratnya. Itu. Engka metto tu maderri lo masyarakat kubur lele metto kasi modele, tapi iyaro salai pattu iyaro, jangan justru melihat satu persoalan, ritu makkeda engka to maderri makkoro, gangkanna ipa ta yalla sisengngi. Padahal justru Rasulullah menjadi perintah bahkan sunnah untuk kita. Iya ko idi lo makkoro aja tu makkoro itu perlu ni sifat di sana. Itu. Ko idi lao cukup, weh, makkutuki matu. Pasti makkuki matu. Setelah itu doakan. Ya, ko tollo masyarakat kuburu, aja na tetto bati lo doangang. Jadi, aja na tetto bawati lo doangang, ko tollo masyarakat kuburu. Apa liwe' tu rio nero pakkonrana kiburu ko makkani, "Assalamualaikum ya ahlal kubur. Keselamatan atas kamu sekalian penghuni kubur." Mereka itu semua pada menjawab. Najawab maneng iyaro bere salettero. Nasaba lebbi matarengngi paringkalinganna tau matewe sebenarnya dibanding orang yang masih hidup. Coba buka kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, hafizahullah. Lebbi matareng paringkalinganna itu to mate dibanding to tuowe. Makanya iyako to lo massiara kubur, makanya, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," mereka semua pada menjawab, bahkan mereka gembira. Mario kasi ero takkappo tamue, makkeda we engka sinasa tau. Apa yang mereka membuat gembira? Mereka berharap untuk didoakan. Apa alena kasi dena nulle melakukan mello doa sini teman-teman lebih kingkati deh. Jadi, idi bani mello doangngi. Idi mani mello doangngi. De na gaga na tajjale. Alena mello-mello de na nulle. Jadi idi mani tau tuewe sini tomatoa malebbi kengke hadere parellu mello doangngi to mateta. Natanai di tomatoa to matewe tu malai sara, tau tuewe malai sara to mateta. Maressai. Maressa, Bapak sekalian. Ya, makanya ro gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, pimpinan pondok pesantren saya dulu, makanya iya ko tolo masalah kubur aja na to mateta bati lo doa apa mata zaman itu kasi ro sesa. Ya. Makanya mendoakan orang yang meninggal itu ada tiga. Mendoakan orang yang meninggal, pertama orang tua kita. Manessa to? Manessa to paddoangenna. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ini doa untuk orang tua. Imma gi to mopi yaregi mate ni. Itu. Yang kedua, yello doangeng to matewe nasaba manessai. Bettuanna baca, oh sahabatku, oh oroane, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Makanya itu imang yakko memang sampai to mate, giliki jolo podangi tauwe. Itu kan biasa kasi ada tamu. De nissengi. Makanya masa itu mate tauwe. Makkunri ka jero oroane ka. Duami tu, duami. Duami. Kunri ka jero oroane. Itu. Jadi perlu podangi ro. Nasaba lengi niatna. Kan begitu. Jadi ko manessa makkeda, oh makkunrai, Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Ini doa orang meninggal yang jelas orangnya. Ada doa untuk orang yang meninggal secara keseluruhan, secara umum. Bettuanna sigaru koro, makkunrai borane. Iyanatu nabaca pakkatobba Jumae, masuk di rukun khutbah kedua. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Addampengi selleng burane, selleng makkunrai, to mateppu burane, to mateppu makkunrai, imma gitu mupi yaregi mate ni. Aga nessa? Jadi ko engka paui makkeda de nawedding lo doangeng to matewe, ais, pusaka dia sedding. Manessa-nessa tu ribaca juma-juma sininna pakkatobbae nabaca. Ih, wedding mutu naseng lo to matewe anakna topa, pikkuni ko dega anakna. Mareppani tu. Maki gana ku iyaro ko pesantren. Itu. Ah, ini juga perlu dijelaskan. Itu Rabbighfirli wali wali apa? Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu. Narekko mate ana eppona Adam, mappettuni amalana. Illa min salasin, kecuali tiga. Pertama, waladun saleh. Iya riasengnge waladun, orang Arab itu yasengnge waladun bukan hanya anak biologisnya. Namo anak pangajinna, anak sikolana, tama manengngi waladun saleh. Jadi perlu diluruskan ini. Itu. Jadi semakin mega anak pangajitta, anak gurutta ko sikolangnge, semua itu ketika mengatakan, "Rabbighfirli wali walidayya," semua gurunya yang pernah mengajar dapat semua, insya Allah. Jadi pengertian waladun itu bukan hanya anak biologis kita dalam artian ini jajiangngi, tapi semua anak didik kita bagian daripada waladun saleh. Ini penting. Itu. Jadi, yakko engka maderri makkeda, "Pikko na iya kasi ciddi mi anakku, ciddi mi lo doangka." Apa guru ki? Bara mega mi lo doangki. Hah? Pak guru mangaji. Iya. Pokoknya ko anu madeceng, pagguru tauwe. Ya. Nah, ini kembali kepada persoalan sini, teman-teman, lebih ke hadirin. Jadi, yakko tobaki dalam pengertian sillewi ruga madeceng ro, insya Allah yakin dan percaya natajengi Puang Allah Ta'ala. Ya. Dena pada dosata pada rupa tau. Idi perlu melo dampeng, dena cocokiki Puangnge. Iya. Engka pura podakka makkeda, magi pole nakkeda iyanu, Ustaz? Amo dosata naseng padatta rupa tau, ko tokki Puang Allah Taala toba. Wah, itu keliru itu. Dosa sesama manusia harus kepada yang bersangkutan. Iya, makanya aja na marommo sebenarnya ko iya pikkiriki jama-jamangnge, marejjingengngi dosata padatta rupa tau tu naiya dosa ri Puang Allah Taala. Iya ko padatta rupa tau tu marusa, na de to sempat millau dampeng, na luru mate, akan dipertemukan nanti di akhirat. Tidak boleh tidak. Iya, sininna to pura tajasipaka, tapattanro-tanro, tapeddiri atinna, ko de na tasempa siaddampeng-dampeng okko lino, na luru to mate, menjadi persoalan besar nanti di akhirat. Hati-hati, Bu bilang hati. Biasa massikola, biasa urampe ko masigi siwalie, biasa massikola manre jalangkote dua, ciddi mi nawaja. Itu semua jadi persoalan, Pak. Manre banda tallima dua mi nawaja, persoalan besar. Banda mi panraseki matu i. Jadi ko tellu tokki massikola ko SD ta tellu banda yanre ciddi mi waja, dua kali satu tahu. Menre si SMA, makkoto. Iya, apa turi makkeda, de toni te pabbalu. Menre si makkuliah, makkoro matteru-teru bae, siattang ire. Iya, wakkita ora matu ko tapake makkamaja appalatta. Ini. Ya. Ya. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Apalagi kemuliaan yang diberikan oleh Allah ketika orang itu selalu mengingat kematian. Kata Imam Ad-Daqqaq rahimahullah, makkeda Imam Ad-Daqqaq, iya ko engka tau turi mengngerangi matengnge, fa insya Allah mereka itu selalu merasa cukup. Qanaah, turi genne pappeneddinna. De na mangoa. Pa iya tu ku mangoai tauwe namuji tania nanunna nasettonunna. Ku mangoai tauwe. Ya, maciccing, ya. Tamak. Namo tania nanunna marommo to nakkeda anukku. Tapi iya ko ningngerangi tea mateangnge, fa insya Allah anunna lagi nabbereang. Iko engka tau tu makuttu mappassu sekke, makuttu mappassu sidekka, na mega waramparanna, tau de nagenna itu. Apa turi nasengngi kurang ko nabbereangngi? Kan begitu persoalannya. Tapi ko tu nasedding tau alena genna, fa insya Allah de namarejji mappassu ri agamana Puang Allah Taala. Turi genna nasedding. Magi maringerang yasengnge amateang. Untu ri aleta mato. Mabbereki untu ri aleta, tabungan ri aleta, tadi untu tauwe. Ya. Dan kehebatan ketika, dahsyatnya ketika kita memberi, idi tu mate narekko de napura nawala Puangnge. Itu kelebihanna ko tu massidekka. Passininna tu pakkasiwiangnge ilolongeng manengngi barakka nokko lino appalanna pekko sarimunri. Sempajang. Engka to tu barakka'na sempajangnge. Tapi appalanna ko sarimunri. Aga barakka'na sempajangnge? Iyako mabbarakka'i sempajanna tauwe, ya, inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Iyako mabbarakka'i sempajanna tauwe, ipabelai pole anu gau-gau masalae, nacacce Puang Allah Ta'ala. Iyo riaseng barakka, okko lino ilolongeng decenna. Itu namanya berkah. Itu, iya ko melo mappagau anu masalah, tappa engka patunjuk. Sempajang itu, anu masalah itu, de nasicoco agamata. Itu namanya berkah, barakka'na sempajangnge. Itu. Iya ko barakka sempajanna tauwe, tania baca-bacana barakka. Tania bawang paringerranna barakka. Namo tettonna tudanna sujudna napabbarakka maneng Puang Allah, pabbarakka maneng tu Puang Allah Ta'ala. Yasengnge ko mabbarakka i sempajangnge, gerakanna napabbarakka Puangnge, we tettong, barakka, roko tettong, sujud mabbarakka maneng. Fa insya Allah de namarommo napakatuna-tuna padanna rupa tau. Iya. De namarommo sabbarakka sempajang tettongnge, makkeda ko tettong tokko aringerrammu ko, engka maneng kana paroko ko Puangnge. To. Iyaro roko'e, iyamo santai muki, insya Allah, engka maneng kana pasujud siseng Puang Allah Ta'ala. Iyaro sujud aja mupatturennu, kamu tahu betul, nah, kenapa tettongi Puangnge? Itu berkah dalam hal berdiri, ruku, semua punya makna. Itu miniatur kehidupan sebenarnya. Iya, ko nabarakka Puang Allah Ta'ala sempajang Isya, de namarummu natuna-tunai tauwe. Iya. Ko dipekko dipale saseng engka tau rajin massempajang, tapi wae, sembarang mi napodangngi tauwe. Liwa kurang ajara'na, makkeda gurutta, sure lisu paresse sempajanna. Taniapa naseng gurutta itu. Sure lisu paressai. Itu. Nangga matunai tauwe, nangga biasa mi tauwe, nasedding alena yaseng sembarang mi napodangngi tauwe, sembarang mi nagorangngi tauwe. Seakan-akan tidak bisa menghargai sesama. Ya. Jadi ini penting. Iya, ko engka tau insya Allah selalu merasa cukup. Tuli nasedding nagenna ro. To makkengnge itu mega sukkuru dari Puang Allah Ta'ala. Mega sujudna. Iya, na mega mo sujudta, na mega sukkurutta, yakingnga insya Allah masawala dalleta. Tidak boleh tidak. La in syakartum la azidannakum. Siapa yang bersyukur atas nikmatku, kutambahkan. Ya. Tengkalingiro, nigi-nigi sukkuruki pabbereku. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi sukkuruki waramparanna. Makkeda mi nigi-nigi sukkuruki pabbereku, bettuanna anukku, iyatu tania anummu. Iyatu engkae makkatenni makkukue tania anutta itu, anunna Puang Allah Ta'ala. Iya, sisala tu pangkata tau, weh, samanna ye, anunna, anunna maneng. De nakkeda pun nakkeda anunna ji Puangnge ye. Pakkitatta anunna Puang Allah Ta'ala, paringkalinganna Puang Allah Ta'ala. Iya. Anunna maneng Puang Allah Ta'ala, tu yawa. Addisi-disingengnge anunna Puang Allah Ta'ala. Buttinna, iya ko melo malai, namuciaki. Ko meloni Puangnge pabutaki. 60 taung makkita, 10 taung meka pabutaki, nalai pakkitanna Puangnge. Muyanu meka male paringkalinganna, banta. Meka male disi-disingenna, tappa leppo. Meka malai atutungenna, meninggal sudah. Namana Puang Allah Ta'ala. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Degaga pappenyameng selainna pole maneng Puang Allah Ta'ala. Iyanatu pentingna sining tomatoa malebbi'ki engka hadiri, paringerrangngi tu mabbicara simata mappasanre'ki. Tabe, saya minta maaf ini. Iya ko tu mabbicara tu ri engka mero tu ri mappasanre'e. Yakin nggak, de tu talliwa-liwa. Iya. Tuli mappasanre'ki. Maga motu sappo, alhamdulillah, tu mali sisi pammasena Puang Allah Ta'ala. Wih, mega je tu pagali sappo ke, pammasena Puang Allah Ta'ala, kesi, wih, ya, degaga usang, mabbalu, majibau, ya, Puang Allah Ta'ala, patarangki kelliku, ya. Wih, anu, Ustaz, pole ki maccarama kuri, alhamdulillah, mega ni sa masigi, pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak. Mappalettu matu baya, tania apa mega ita, iya. Iya, ko engka ustaz sipura makkeda, "Weh, tak mega ni sa masigi kare." De metto gaga, ita nak pula ada aku tu, de entah mati masigi. Samanna alena mabbere hidayah. Wih, kanja nasita sappo, nasa dini metto kaca kali ko paggalung, ko riolo pernah riolo. Wah, wah, wah. Mesa matu tu kapang nanre balawo. Nala cella pance. Itu. Idi lagi pabbalui pas sebenarnya mutu mabbalu mitu sebenarnya asesso itu anu tak mui mitu batta pikkiriki ditoki maringerrang ko Puang Allah Ta'ala. Maderri cedde. Maderri to mega. Maderri to lebbi. Bettuanna iya mabiasa sikua mi 50 sebbu. Weh, manakka tapagella 100? Itu kan pembelajaran, ya, kulle pikkiriki. Engka tau, tau dena pikkiri, dena ngerang Puang Allah Ta'ala, alena mi nasa jago nasaba. Makanja mi tutu inang. Iya tu makko itu ko tassalai. Ciri alena mo bene na ciri tu makkada memang aga je tanresso ko di mubampa kapa kampilo na bukka tetanu toko. Ini kadang muncul. Iya nengka pabbalu naleni mappatarala, tuli malasa ulutta. Udah memang ni. Iya nengka pabbalu nedi mi mappatarala masessaki. Tapi to mabbalu, Puangnge mappatarala, yakin. Selesai. Tutui barangnge, naireke dui e, sikomettomi dalleko, alhamdulillah. Dena mungkin dalleko nala tauwero. Deto na mungkin puang dalle nati marekka. Alhamdulillah. Iya. Sapiri oto mu je wita mattengnga mappalari nabila tudina. Ko teoro kapang lunra tadi, mateni paling pajolo. Mari palaka. Siammani tu dibilang-bilang na palari tu toi. Ko teoro kapang lunra na. Jadi ini terkadang kato melo jama jama-jamanna Puang Allah Ta'ala, saya minta maaf dengan sangat. Saya yakin dan percaya ketika selalu bersandar kepada Allah, apapun yang terjadi pada diri kita, terima pesan dari Puang Allah Ta'ala, akan datang ketenangan dalam hidup ini. Saya yakin. Iya. Jadi ko sininna jama-jamata tu de namulus matteru. Idi pappidatoi makkuto. Iya, tidak segalanya harus mulus, miskin. Maderri yallupai, yallupai ni catai dan sebagainya. Iya, katona tu pura maccarama, liliti tanggapi ceramata dan sebagainya. Lupa-lupa. Jadi semua tantangan. Jadi ketika kita kembalikan kepada Allah, yakin dan percaya Allah, de natu mega pusitta. Jadi pabbalu'e, kita berada di sekitaran pasar ini, aktivitas kita setiap hari adalah menjual. Saya yakin ku terima bicara ki, mabbalu ki, terima pesanre ki ku Puang Allah Ta'ala, saya yakin. Wih, kanja'na pisota, Pak. Wani, apa masina tu Puang Allah Ta'ala. Iya. Begitu. Tapi kapan na takkalupani ko pappitutuna Puang Allah Ta'ala, ketentuanna Puang Allah Ta'ala, tuli susah simata polaiki. Iya. Nah, selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, intinya yang kedua ini adalah kita itu selalu merasa cukup ketika kita selalu mengingat kematian. Ya. Yang ketiga, justru orang yang selalu mengingat kematian itu kemuliaan yang ketiga, kata Imam Dakkak ini adalah termotivasi untuk selalu beribadah. Iya, makkukue tabe, kegani engka sempajatta. Semakin sibuk dengan dunia, sebaiknya sibuk juga untuk akhirat. Tabe, mapperingerrang mai, ko lettu iya essewe engka mopa sisellekku depa nassempajang duha, makanja ni sempajang lima wattutta. Coba duha. Niatkan, Pak. Tak dua rakamu yolo. Di, siapa tahu masih ada yang kalau kita ini depa nassempajang duha. Makanja to sepeda, tak dua rakamu yolo, Pak. Iya. Yakko tajokkani tak dua raka, tak dua raka, nasa, wah, alhamdulillah barakka'na pale. Tambe, Pak, pagana, Pak. Malolongi wettu pagana enneng. Nyameng-nyameng seddi pagana arua. Tuh. Ada dua pendapat terkait dengan sholat duha. Ada yang mengatakan maksimal delapan rakaat, itu Imam Syafi'i. Nah, sedangkan ada Imam Syafi'i yang lain mengatakan 12 rakaat. Jadi perlu dipangewangi. Ya nangka materi ya, Pak, ini jamani. Jadi, iya ko makkeda arua, ko makkeda 12, idi mani pitte i. Ko makkero. Iya. Engka makkeda, seumpamanya, bisa mendoakan orang yang meninggal dunia, ada mengatakan tidak bisa. Ah, ko melo ko mana? Jamani nengka nappaui. Persoalan akhirat cari perintahnya, persoalan dunia cari larangannya. Selesai. De' tamega busko. Iya nengka perintah jamani. Itu. Persoalan membacakan Quran pada orang yang meninggal dunia. Imam Syafi'i mengatakan sampai. Ada juga orang lain mengatakan tidak sampai. Ah, jamani. Itu. Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, imam para salafus saleh, beliau mengatakan, "Jangan tinggalkan kuburan sebelum bacakan Fatihah." Jamani. Iya mi ko de' gaga paui di buai salai. Itu. Kamu kira? Ya, ri seseku sing begitu deh. Ya, malah ada pusing. Biasa, seringkali saya dapatkan pertanyaan seperti ini. Magi pole Ustaz naseng. Makkeda Ustaz yanu engka dalilena. Makkeda Ustaz yanu, de' gaga. Loh? Makkedaka itu perlu dicurigai, makkeda de' gaga. Apa engka naluntu tauwe? Itu. Pakai ki melo Ustaz, kami kalau dipanda je, tapi kami lo Pinrang. Pinrang ulah ke. Ke kopi lalu ku. Koi. Pinra tama Pare-Pare laju pada. Saka kepina lo kakak nampe makkada kain tu di Pare-Pare bamula. Iya. Biasa lama ka Soppeng ada kula-ula tu lo di pada sabi. Engka to lalo pole ko tama ki bulu dua tama Makassar sa. Lama ke je pole lalo Makassar ka make ka antu di Pare-Pare je mula. Olo-olo ihi, bara mega missengngi. Apa marommo tu mupassala tau ikutu di Pare-Pare mula. Weddikki lalo agama ka kepentingan to ko maka Soppeng. Manyameng matteru. Kai biasa makkori upasi pippa anu. Tanru tedong. Pengajian umpamanya, ada takziah. Terus pura sara ko Sengkang. Pura engka pura sako Soppeng. Matteru malalo ko. Ih, meloki galalo tajjuncu tama Soppeng cabbengi. Engka to meloki matteru-teru, jaji mato itu kanya ko mega lala isa. De na marummu iya, engka dia aja lalo boleh tu dia melettu. Ah, mana engka, engka mato lalo ko ro. Kan begitu, Pak. Jadi tabe saya minta maaf dengan sangat. Iya. Banyak ini Bapak yang hadir. Kejadian awalnya melarang, justru mengatakan saya minta maaf. Ternyata bagus. Boleh. Jadi, sila banyak belajar. Insya Allah. Iya. Nah, selanjutnya, sekarang terkait dengan ibadah ini, tabe, jarunang sempajang duha, tabe, ko taseddi makkeda ini, pajenang kayak waduh, taniakan geri ya benni. Kedi potana polo kasi paringerang ka baca mina pammula sempajang duha. Saya yakin paringerang ki Puang Allah Taala. Gitu. Abbalu. Tete metta ta dua rakaat melo doang ko Puang Allah Taala. Iya, saya ini guru, Pak. Guru. Ada jam istirahat. 9.30. Elo tabe ka ko kepala sekolah. Tabe, Bu Kepala. Oh, iya, Ustaz. Bisa to ya, Riki? Ya. Biasa kasi mesui. Ya. Biasa to saya cari tempat yang lain. Ku meloki, mega lalenna ku meloki. Ya ko ciaki de gaga pada mesa punya subuh. Ina de gaga niatta melo masigi masa punya subuh. Namo yang putus serta itu talau, to, to. Oh, pada memang ni. Itu, kapan tidak ada niat untuk datang berjamaah subuh, de gaga mo, he, untuk, he, dikai niat, de gaga, matana pina dingin. Tapi ko engkai niat, asal tu talinga tappa maringi seddi. Magai, ada niat berangkat. Makanya niat itu bukan sekedar niat, Pak. Niat itu sangat membantu untuk lebih mudah beribadah. Siapa yang membantu di sini? Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, nigi-nigi pakanjaki niatna melo makkasiwiang, itulungngi ri Puangnge naselesaikangngi pakkasiwianna. Ini kan luar biasa. Jadi niat tairo. Itu. Ini terkait dengan ibadah. Seterusnya, Bapak yang hadir. Selain daripada sholat duha, iya ko depa tulle mattahajju, Pak, witri na jolo. Witri na. Sianra ka witri, Ustaz? Siddi na. Siddi na jolo. Sholli sunnatal witri rak'atan lillahi ta'ala. Iya ko de tulle mapala kan witri. Dia nomor itu. Witri. Mettu ni makkeda sini, Allahu Akbar. Ko depa tulle mattahajju, engka to kasi tau makkeda ko ni Ustaz, marummu kaya, de na ulla witri ko bolae. Jadi tuli ko masigi, iya pura massempajang isa, pura supaya sunna, mawitri na. Tapi maderri ka naseng mutu tengnga benni, wedding muki mattahajju, wedding. Nigi-nigi mawitri, nappa matinro, naoto mattahajju, iyatu lalenna alena Abu Bakar tola. Ya. Iya tosi narekko engka tau de namelo mawitri, iya ko de napura mattahajju, alena pangulutta Umar. Makkeda Nabitta, "Abu Bakar, kega wettu tawitri idi?" Makkeda, "Iya, ya Rasulullah, mawitri mina napa matinro?" Makkeda, "Pekkoni carana pale tahajju?" Makkeda, "Iya, ko pale moto ka mattahajju ka, tapi de namawitri." Pa wakkitaureng naseng, de kamma kasi wawitri, o matinro, de to mattahajju, pa de talinga, de to wawitri. Aga jawaban Nabitta? Matikekki idi Abu Bakar. De nakkeda, "Salako." Mala gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Rasulullah itu tidak suka menyalah-nyalahkan orang. Coba. Ya ko yengkalinga biasa mani engkalinga ro ampe-ampe Nabitta je, ih, maka je pokokna de je gaga kurang ajar de gaga peddire tinda tau panci, ih, de gaga je na de gaga. Iya, nasengngi gurutta tu ko pesantren, laloi bawa tena aja laloi cawa-cawa, laloi tauwe. Makkeda ma gurutta, nasengngang miali tu cawa-cawai. Unru batena pandita jagai ya seng ketersinggungan orang. Iya ko laloi tauwe na aja lalo mammiccu, mo marejji musedding, laba pite mammiccu, magai nasengngang miali na te mammiccu. Te. Iya riaseng akhlakul karimah yang luar biasa, yang hadir. Iya. Engka to tau laccung kami to macam-macam ya kata. Hati-hati Bapak yang hadir. Ya. Sekalinna alena Sayyidina Umar itana kade, idi Umar kira to sibatu tahajud idi, tawitri. Makkeda ya demi toa witri ko di pura mattahajud, Pak, yakin nggak makkeda teddu ka Puang Allah Taala. Makkeda Nabitta itu Sidi Umar, matedde keyakinatta. Jaji maneng, Pak, selesai. Iya. Jadi kalau tidak sama pendapat, tak kira ya dia pasti ya runtui. Jadi ya masa tu kapa iya di tanah tu kaji makkeda pura mano baca bu. Iya, malah makkeda gurutta. Iya pa nawedding makkeda sala iya tu, de nengka napogau Nabitta, iya ko purai tabaca tapala haddese'e 200 sebbu hadis. Insyaallah. Magi-magi napabbarakka Puang Allah Taala, taddampengengka ko desi cocok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.